Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa na'udzu bika mink la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya hayyu qayyum, ya hayyu qayyum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Kita masih bersama nota yang dibincang hari 6 hari Sabtu. Masih ada ekstra di sini bagi yang berminat ya. Masih ada ekstra yang mau dibincang sekarang peringgan 2 ya, paragraf kedua kolom 1 tentang taubat yang murni pada bulan Sya'ban. Merespon khutbah Jumat yang baru berlalu. Dalam khutbah Jumat ada 3 penekanan yang dibuat di sana yang patut direbut dalam bulan Syawal, dalam bulan Sya'ban maksudnya ya. Dalam bulan Sya'ban mempersiapkan diri memasuki bulan Ramadan. Yang 3 itu, 1 memperbanyak puasa sunat insyaallah. Yang kedua taubat dan istighfar. Yang ketiga zikir dan doa. Maaf ya. Jadi kita fokus kepada yang kedua, taubat dan istighfar. Tajuk kita taubat yang murni, di bawah ada istighfar yang sangat menarik sekali ya. Mudah, singkat, padat, menyeluruh. Ayo kita baca lagi 10 kali. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. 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 Mudah-mudahan istighfar kita didengar Allah ya. Diambil daripada ayat 285 suratul Baqarah, halaman terakhir suratul Baqarah yang dimulakan dengan amanar rasulu. Baik, kita bersama kolom 1 peringgan 2, bebanan dosa menghalang hamba dari merasa ringan berbuat kebaikan dan dari bersegera melakukan ketaatan. Dosa itu ibarat beban yang menghalang, yang menghambat, yang mengganggu. Bila orang itu buat dosa, dia akan terganggu dan terhalang. Berat berbuat kebaikan. Sebaliknya apa? Bila dosa sudah diminimize, ketaatan itu akan ringan, akan indah dan membahagiakan dan menyenangkan. Seterusnya dikatakan di sini, Anda dapati hati hamba tersebut diliputi kegelapan. Dosa membuat hati gelap. Tengok ayat dalam surah Al-Mutaffifin dalam Quran. Ayo buka Quran ya. Jangan lupa bersama Al-Quran. Bahkan di sini katanya dosa itu ibarat karat.
tagar kata orang Brunei. Bila orang itu buat dosa hatinya berkarat, bertagar. Subhanallah. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Semoga kita semua dilindungi Allah. Surah Al-Mutaffifin. Surah Al-Mutaffifin, wailul mutaffifin. Halaman Bismillahirrahmanirrahim 588. Halaman 588. Ayat 14. Satu ayat saja. Kalla. Boleh dibaca ya? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. 5, 6, 4 perkataan saja, tidak sampai sebaris. Apa maksud ayat itu? Perbuatan mereka yang jelek, dosa yang melakukan, dosa yang mereka perbuat membuat hatinya berkarat. Bukan lagi kotor. Kotor itu masih ringan. Berkarat, bertagar. La haula wala quwwata illa billah. Kalau kita baca ayat ini, bacalah ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Berapa tahun aku membuat dosaku, berapa tahun aku membuat hatiku berkarat ya Allah. Berapa tahun aku tak pegang Quran ya Allah. Berapa tahun aku tak nampak jalan ke masjid ya Allah. Menangislah kepada Allah, bacalah ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Istri juga ya Allah, ahli keluarga, orang yang di bawah jagaanku, engkau akan tanya satu persatu nanti di hadapan-Mu ya Allah. Kenapa orang di rumahku, kenapa ahli keluargaku, insan tersayang, orang yang disayangi, buah hati belahan jiwa, tak pegang Quran ya Allah. Engkau akan tanya aku nanti. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Dosa yang mereka perbuat membuat hatinya berkarat, bertagar. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Bila dosa itu semakin banyak, bertimbun, nanti cara berfikirnya akan berubah. Yang baik terlihat tak baik, yang tak baik terlihat baik. Ini risiko berikutnya ini. Yang baik nampak tak baik, yang tak baik nampak baik, karena hati sudah rusak. Begitu perihal kebanyakan manusia. Subhanallah. Malah syaitan iblis memperhias yang jelek itu menjadi baik. Tengok ayat dalam surah Fatir. Tengok peringatan dalam surah Fatir, halaman 435. Surah Fatir halaman 435 ayat 8. Ini yang dikatakan tadabbur ya. Ini yang dikatakan tadabbur. Tadabbur itu hukumnya wajib. Kita wajib baca Quran, wajib melihat maknanya, maksudnya, mentadabburi makna dan maksudnya. Ayo dibaca ya ayat 8. Afaman. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون Amanna bika ya Rabb faghfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Afaman zuyyina lahu su'u amalih. Ada orang tu perbuatan yang baik dilihatnya tak baik.
Su' itu dilihatnya indah, kejahatan itu dilihatnya indah. Fara'ahu hasana, lalu dilihatnya bisai, baik. Yang tak baik kata Quran, yang tak baik kata Allah, baik sama dia. Quran dah sebut ya, zujinalah, dihiasi. Patutnya kita dihiasi yang baik itu baik, dilihat yang tak baik itu tak baik. Patutnya begitu. Ini terbalik. Yang su', yang jahat, ra'ahu hasanah, dilihatnya baik. Kerja siapa? Kalau dilihat di atas ayat 6, kerja syaitan. Syaitan kerjasama dengan orang yang hatinya kotor tadi, yang nafsunya jahat. Coba kita lihat ayat 6. Inna syaitana lakum adu fattakhizuhu aduwa. Baik, kita habiskan dulu ayat 8 tadi. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Ada orang itu yang tak baik itu dilihatnya baik. Pegang media berjam-jam, baik bagi dia. Padahal menjauhkannya dari Allah, menjauhkannya daripada Al-Quran, mengotori hatinya, menimbun dosa. Nauzubillah. Fa inna Allah yudhillu man yasha. Tengok di sini, Allah akan menyesatkan orang yang dipilihnya. Wa yahdi man yasha, akan memberi bimbingan hidayah kepada orang yang dipilihnya. Yang sesat karena disesatkan Allah, yang baik karena dibimbing Allah. Pilihlah yang baik, jangan pilih yang tak baik. Fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Kamu tak usah sedih sangat memikirkannya, tak usah difikirkan sangat orang tu. Buat saja untuk keperluan kamu yang baik. Yang tak baik tu ya dibimbing juga lah, disampaikan juga message. Diterimanya alhamdulillah, tak diterimanya kamu jangan fikirkan sangat, itu katanya. Fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Kamu jangan terlalu sibuk pikiran kamu memikirkan orang itu sehingga kamu terlalu sedih. Innallaha alimun bima yasnaun. Allah tahu apa yang mereka buat. Allah tahu apa yang mereka buat, dan Allah tahu apa yang nak dibuat untuk mereka itu. Takut kita ya, takut kita tentang ayat ini. Takut. Itulah perlu tadabbur ya. Baik. Kembali kepada ayat surah Mutaffifin tadi. Kalla bal arana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Orang itu hatinya sudah berkarat, bertagar, bertimbun dosa, lalu terhijab. Ayat sesudahnya, kalla innahum an rabbihim yawma idzin lamahjubun. Nanti di hari kiamat akan terhijab daripada menatap wajah Allah. La haula wala quwwata illa billah. Nas'allahu al-afiyah. Berbeza dengan orang beriman, disebut dalam surah Al-Qiyamah, nanti akan menatap wajah Allah dengan riang gembira nanti di sana dengan ceria. Baik. Bagaimana hamba seperti ini boleh diberi taufik melakukan ketaatan? Tidak mungkin berbuat taat kalau hati masih kamah, masih kotor, masih kumuh. Mesti dibersihkan dulu dengan taubat yang murni. Atau bagaimana ia layak berbakti kepada Allah? Bagaimana ia boleh diterima bermunajat sedang ia berlumuran kotoran dan najis dosa? Tidak mungkin. Tidak mungkin ke masjid, tidak mungkin bangun tahajud. Subhanallah. Tidak mungkin beristighfar di hujung malam, di waktu sahur. Para pelaku dosa yang berterusan bergelimang dalam dosa tidak akan diberi taufik dalam berbuat taat. Tajuk kita kemarin taufik ya. Maaf ya. Tajuk kita dalam peringkat pertama taufik. Orang yang bertaubat kepada Allah akan diberi taufik. Taufik sepatutnya orang Melayu sudah faham ya. Taufik itu artinya bila Allah beri orang tua taufik,
cepat dia berbuat taat, ringan ketaatan, indah ketaatan, manis ketaatan itu. Seperti yang kita sebut, yang jauh jadi dekat, yang berat jadi ringan, yang susah jadi senang, yang pahit jadi manis. Tidak ada yang susah, karena dia bersama Allah. Orang diberi taufik tetap bersama Allah, dijaga Allah. Subhanallah, subhanallah. Jika ia melakukan ketaatan juga, dia belum taubat lagi, coba juga datang ke masjid, contohnya bulan Ramadan, dia tidak membersihkan dirinya sebelum masuk Ramadan, tiba-tiba dia masuk ke masjid bulan Ramadan, ia akan melakukan dengan bersusah payah, susah, gelisah duduk di masjid. Pernah mendengar tazkirah Rektor University Al-Azhar, katanya apa? Orang munafik dalam masjid seperti burung dalam sangkar, orang mukmin dalam masjid seperti ikan dalam air. Dan kata-kata ini banyak disebut oleh ulama. Orang munafik dalam masjid seperti burung dalam sangkar, gelisah, tidak boleh pegang Quran, pegang yang lain juga. Quran tak boleh pegang, mesti pegang itu juga. Masjid rumah Allah bukan untuk tempat sesuka hati. Orang tu kalau duduk di masjid dengan niat yang baik, melakukan ketaatan, malaikat mendoakannya. Jangan tersekat diri dalam masjid dari doa malaikat. Ya Allah, ampun dosa orang ini, ya Allah. Ya Allah, terima taubatnya. Ya Allah, beri dia limpah rahmat dan kurnia-Mu, ya Allah. Kalau orang itu duduk di masjid, berada di masjid, beriktikaf di masjid dengan niat berbuat taat. Masuk masjid membawa hati Al-Quran. Berangkat dari rumah, ya Allah, saya ini berangkat ke rumah-Mu, ya Allah, membawa hati Al-Quran, membawa hati zikir, membawa hati salat, membawa hati ilmu. Itu maksud khutbah Jumat kemarin, perlunya taubat dan istighfar pada bulan Sya'ban. Baik, tidak merasa kemanisan dalam beribadat, katanya orang yang tidak diberi taufik, tidak ada kelazatan. Cantik sekali ungkapan ini, ya. Tidak ada kemurnian, tidak merasa jinak dalam bermunajat, dan tidak ada kesyiriaan. Bahkan ia diliputi penderitaan dan kesusahan. Hal ini adalah disebabkan risiko atau bahaya dan kesan-kesan dosa. La haula quwwata illa billah. Perenggan ini pun, satu paragraf ini pun dah cukup untuk bahan pemikiran, bahan yang kita fikirkan. Nanti kita lanjutkan lagi, ya. Kita nanti akan lanjutkan perenggan ketiga itu, ya. Kalau kita kira yang di atas itu perenggan 1, kita akan lanjut nanti satu perenggan mungkin sampai hari Kamis nanti baru habis nota kita ini. Siapa yang mau nota masih ada di sini, ya, tersedia. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat Allah. Ayo kita beristighfar sekali lagi. Istighfar 15 dalam 1 kita niatkan untuk diri, ahli keluarga, orang di bawah tanggungan, orang di bawah jagaan, jiran tetangga, sahabat andai, rakyat Brunei, rakyat ke bawah duli, pemimpin dan rakyat Brunei, semuanya diampuni Allah dosanya, dan semua umat Islam yang hidup, yang sudah meninggal juga dapat di cover dengan istighfar ini. Insya Allah dengan niat masing-masing. Ayo 10 kali, ya, penutup. Kita baca daripada amanah Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir
غفرانك ربنا وإليك المصير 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 سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Mudah-mudahan istighfar kita selalu dinilai Allah ya, bernilai pada sisi Allah. Istighfar yang datang dari lubuk hati ya, bukan di lidah saja, tidak singgah di hati. Istighfar yang lahir dari lubuk hati. Ajarlah anak istri membaca istighfar ini. Anak-anak kita pada umumnya sudah lancar membaca ini dari awal, tapi mungkin kurang penghayatan saja. Berilah mereka penghayatan, mudah-mudahan jadi aset yang mahal bagi ayahnya dan ketua keluarga. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina wa arda'na ya karim ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin wan nas ajma'in. Ihfazna min kulli su'. Allahumma ihfazna min kulli makruh. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allahumma ihfazna fil hali wal ma'al. Allahumma ihfazna fil hali wal ma'al. Allahumma ihfazna fil hali wal ma'al. اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير يا لطيف يا خبير ألطف بنا فيما جرت به المقادير يا لطيف يا خبير ألطف بنا فيما جرت به المقادير يا لطيف يا خبير ألطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل الخير بيدك الخير وهيئ لنا كل الخير يا مجيب السائلين واغفر لنا ذنبنا كله اللهم اغفر لنا ذنبنا كله اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره وعلانيته وسره واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا اللهم اغفر وارحم آباءنا وأمهاتنا اللهم اغفر وارحم آباءنا وأمهاتنا اللهم اغفر وارحم آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأهل بيتنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا وأقربائنا وأحبائنا ومن لهم فضل علينا ومن لهم حق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن علمنا وعلمناه اللهم اغفر للمعلمين والمتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين والمحبين والمنتمين إليهم وجميع المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيق يا مجيب السائلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خير وبارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.